Gaspard le cochon qui ne voulait pas grossir. La grosse Germaine glanait des glands, ramassait des pommes, faisait frire des beignets, tout ça pour engraisser son cochon Gaspard, un goré goguenard rose et rieur, mais mince comme un fétu. « Faut te remplir le bidon, mon petit, sinon t'auras jamais la cuisse ferme. Et je vais mourir de faim, moi, » finissait-elle par murmurer pour elle-même dans son giron. Mais rien à faire. Gaspard restait léger, l'œil brillant et le pas vif. Quand Germaine le grondait, il se contentait de faire vibrer ses oreilles et sa queue en tire-bouchon en même temps, l'air de dire « Les kilos, j'ai d'autres ambitions, loin de moi l'envie de finir dans une casserole. » Et parfois, quand le vent passait sur la ferme, pareil à un sage inspiré, il levait le groin comme pour écouter quelque chose que personne d'autre n'entendait. Les voisins en riaient. « Elle doit le nourrir au jus de navet, son bestiau !» Germaine, vexée, redoublait d'efforts. Gâteaux, glands, galettes, le village sentait bon la boulange, mais rien n'y faisait. Il mangeait, oui, mais sans appétit, pour faire plaisir à Germaine qui y mettait tout son cœur, rien de plus. Gaspard, lui, semblait rêver d'ailleurs. La nuit, il regardait le ciel, le vent dans les arbres, les ombres qui dansaient sur le toit, et parfois on aurait dit qu'il soupirait. Ce que personne ne savait, c'est que chaque nuit, quand la ferme dormait, Gaspard s'échappait. Il sautait par-dessus la haie, trottait à travers les prés alentours, montait la colline, la redescendait pour atteindre, au fond du bois, la source claire, un filet d'eau pure qui murmurait pareil à une chanson douce. Là, il buvait longuement, se roulait dans la rosée et tournait sur lui-même, léger comme le vent. L'eau bue chassait tout le sucre et le gras du jour, et la lune lui offrait des airs d'angelot. Une nuit, le vieux Firmin, le voisin d'en face, veuf et insomniaque, aperçut Gaspard trottinant sous la lune. Le lendemain, il alla tout raconter à Germaine. « Ton goré file dans le bois, la nuit tombée, on dirait qu'il a rendez-vous. » Germaine, piquée de curiosité, décida de le suivre. La nuit même, Germaine et Firmin partirent ensemble, lampe à la main. Ils suivirent le cochon à pas feutrés jusqu'à la source claire. Et là, ils le virent danser. Oui, danser. Le groin vers le ciel, les pieds dans l'eau, Gaspard tournoyait dans la clarté de la lune. Germaine en resta bouche bée. Firmin, attendri, posa sa main sur la sienne. Sans le savoir, Gaspard venait de réveiller quelque chose dans leur cœur. Ce même soir, la pleine lune versait sur la ferme une lumière d'argent. Gaspard, de retour de son escapade, leva le nez vers le toit, comme il le faisait toujours, et contempla longuement la girouette dorée en forme d'oiseau. Elle tournait doucement, grinçant d'une voix que lui seul semblait comprendre. Depuis toujours, c'était elle, son étoile, son secret, sa promesse. Quand le vent soufflait, il se sentait vivre. Quand le vent tombait, il languissait comme un poète privé de sa muse.